De 99 noches en el bosque. Y bueno, acá estamos rescatando acá rescatamos al niño manzana. Un niño encontrado. ¡Hola! ¡Soy el niño encontrado! No me digas, pensaba que era su niño. Voy a matar a todas las amo para... X de nubes. ¿Cómo revivió el noob? ¡Te voy a tirar! Dale, el noob nunca logró nada. Siempre muere el noob. Vamos a poner acá un cultista. No sé cuál. Ella no vende por bolsa eso, porque no vende directamente porque no sale. No, sale otra, pero ese no le pide. Me trae a mí. Mira, me parece que no puedo pensar, no. Me lo traigo, voy con mi carro y lo traigo. Y mira. Este que tengo acá al lado mío. ¿Qué hace la cama? Hola, hola gente. Voy a venir un nuevo video, si no muertes estúpidas, sí. What the fuck? Respawné una cama. ¡Muere! Que te mande un montón de audios, no sé cuál. Sí, el de que me cobra de más. Vamos a hacer el enfrentamiento más épico del universo. No Goku versus... O cuando te digo que este se resfriaba cada rato. Ah, no, por suerte. A ver. ¿Dónde está el furro ese? Furro. 13 minutos. Se puede. Jame. Lo del Ciro que se enfermaba cada rato. ¡Pará! ¡Cállate! Me estoy grabando. Estoy hablando, Ciro.